رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات الخلود. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala. Eɗen jarna mo kanko Joomiraawo seniiɗo, toowuɗo, mawɗo, haanaaɗo yetteede, hertorɗo jeygol denndanangal yettoore. Ɗen weltanoo mo e dow kala neema e ɓural e moƴƴere makko e hoore meɗen. Ɗen seedoo kanko tun Allah woni ko haanaa reweede ka goonga. Ɗen seedoo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jeyaaɗo Allah, ko nulaaɗo makko, suɓaaɗo ɓurnaa, yiɗaaɗo hoolaa, nuliraa goonga, nuliraa sabu yurmeende wonande tagoore nden. En toro Allah yo juulu e makko, yo juulu e ɓeynguure makko nden fow, e sahaabaaɓe ɓen fow. Yo juulu e kala iwtirɗo ɓaawo maɓɓe, ɲentini sunna maɓɓe on, jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmi ddiin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, ɗen jokkito darsu meɗen on ka tafsir. Hiɗen fewnditi e Suuratu Nisaa. En joofino darsu meɗen sakkitiiɗo on, ka Allah subhanahu wa ta'ala ɓangini e nder feɲɲingol mo jikkuuji naafiqiiɓe ɓen, o feɲɲiniri hen heftugol mo, kippugol mo fii Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. O wi'i wonde si wonaano sabu ɓural Allah ngal e hoore maaɗa e yurmeende makko nden, ko ɗuuɗi e maɓɓe himmirayno majjingol ma, ittugol ma e laawol ngol Allah waɗu maa ngol e muɗum. Kono Allah holli wonde ɓe waawataa ɗum, ɓe waawataa lorrude Nulaaɗo hay e huunde. Sabu Allah teddinirii mo tippingol deftere nden e hoore makko, anndina mo ganndal Islaam ngal, anndini mo huunde tawnoonde nde o laatanooki mo anndi, sabu tawde ɓural Allah ngal e dow makko ko mawnungal. Haray yewtere wonde arde ɗoo nden hino jogondira e nde yewtere ɗoo e baŋŋe tawde ko fii jamaa gooto on wona e wooleede. Fii jamaa gooto on wona e wooleede. Yahuuda e Nasaara e kala tawnooɗo wona e Lislaam o jeyaa, e majjingol mo Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam no mettunoo fii moƴƴa, sabu ko o gaɲo feeɲuɗo. Sabu ko o gaɲo feeɲuɗo. Ammaa naafiqiiɓe ɓen, ɓen ko e julɓe ɓen kontanoo. Ko kamɓe wondi. Ɓe juulidee ka juulirde, ɓe yaadee ka jihaadi. Si fii addugol jawdi noddaama, ɓe waɗay. Kono kamɓe hiɓe feeɲiri ko moƴƴi kon, ɓe suuɗori ko boni kon, keeferankaaku ngun no ka ɓernde. Kono ɓay tun ko ɗun ɗaa ɓe feɲɲini, hiɓe jogoraa ko feeɲi kon, Allah subhaanahu wa ta'aalaa on kippay ko wirnitii kon. Jooni non no tawanoo e jikkuuji maɓɓe, sowndondirgol hakkundeeji maɓɓe, gunndondira, memmina piiji ka waali. Goɗɗun hara, naam, goonga no ton, ɓe baka fenaande e hoore muɗum, ɓe mawnina ɗum, ɓe ɗuɗɗina ɗum. Goɗɗun hara a saasan taho wonaa goonga. Ko fii ɗin condi maɓɓe o darsu meɗen ɗoo wona e udditireede. Joomiraawo seniiɗo toowuɗo mo wi'i, "Laa khayra fi kathirin, laa khayra, moƴƴere alaa, fi kathirin, e ko ɓuri e ɗuuɗude kon, min najwaahum, e cowndi maɓɓe ɗin." Ɗoo non ko faandaa cowndi, wonaa konnguɗi ɗi ɓe sowndondiri, hara ko wowlaa ɗum hito yaltaali. Ɓe anndi sowndagol, ko wowlangol goɗɗo o nana, kono hara hito ngon yaltaali. Yani, waɗugol hams ka noppi makko wowlana mo ɗon. Tawi, ɗum ɗon no naati nder ɗon. Hino jeyaa e mum kadi denndanangal gunndooji maɓɓe ɗi ɓe gunndondiraynoo. Woni ko ɓe ɗiɗo, woni ko ɓe njowo, woni ko ɓe 10, woni hiɓe ɓuri ɗum. Si ɓe weddike to, ɓe gunndondirii ɗum hakkunde maɓɓe ɗon, ɓe wowlii ɗon, ɗum ko konti cowndi non, sabu ko gunndoo. Ko ɗum ɗoo fof woni hino, ɗum ɗoo fof hino naati e ko wona e wolde ɗo kon cowndi ɗin. Yani, sa yiɗi a wi'ay cowndi maɓɓe, sa yiɗi a wi'ay gunndooji maɓɓe, ko ɓe gunndondirta hakkundeeji maɓɓe. Allah wi, moƴƴere alaa e ko ɗuuɗi kon e ɗin cowndi maɓɓe, illa man amara bi sadaqatin, si wonaa on yamirɗo ka cowndi mun, ɗi o cowndi ka gunndoo makko mo gunndii ɗon, si wonaa on yamirɗo waɗugol sadaka. Si wonaa on yamirɗo waɗugol sadaka, aw ma'rufin, maa o yamiri moƴƴere, aw islahin, maa o yamiri moƴƴintingol bayna nnaasi, aw islahin, maa hara ko sowndi kon ko fii moƴƴintingol bayna nnaasi hakkunde yimɓe ɓen. Si woni wonaa ɗii ɗoo piiji tati, haray moƴƴere alaa e ko sowndaa kon. Ɗum ɗoo non naa fii naafiqi ɓen tun. Yewtere nden ko fii maɓɓe wona e wowleede, kono hino mofti kala cowndol. Kala ko goɗɗo sowndi goɗɗo. Hara naa yamirgol mo waɗugol sadaka. Naa yamirgol mo moƴƴere goo. Naa fii yo hakkunde yimɓe haɓunooɓe moƴƴutu. Haray wonaa ko moƴƴi o sowndi. Haray wonaa ko moƴƴi woni ko o sowndi. Haray ko huunde bonde o woni e sowndaade ɗon. Allah no wi'i ɗum ɗon moƴƴere alaa e muɗum. Aaya on jantanike en ɗoo piiji tati. Ɗiɗiiji ɗin hino lombi e nder gootun kun. Allah wi'i si wonaa on yamirɗo sadaka. Sadaka en fof ɗen anndi ɗum. Ƴettugol jawdi, okkora goɗɗo hara ko min baabil ihsan, moƴƴagol tun e makko, naa ko waɗɗi. Naa ko waɗɗi e hoore maaɗa waɗugol. Ɗimmun ɗum, moƴƴintingol hakkunde yimɓe ɓen. Ɗiɗo ɗiɗi non ko e moƴƴere jeyaa. Kono Allah watti ɗon, watti ɗiɗi e moƴƴere nden. Hiɗi naati ka wi'aa ɗon aw ma'rufin. Ma'ruf ko kala ko moƴƴi, kala ko shari'a on tawi hino jaɓi. Ko minal ma'ruf. Kala ko tawi shari'a l'islam on hino jaɓi, hino newni. Ɗum non ko minal ma'ruf woni ko jeyaa. Woni newnugol waɗɗina, woni newnugol rerɗini e muɗum yiɗan ma yaa waɗu. Woni newnane, newnangol ma hara ko suɓingol ma. Yani no mofti al mafrud wal mandub wal mubah. Kala ko woni e nder ɗii ɗoo no naati ka wi'aa ɗum ma'ruf. Sikke alaa si tawii sadaka no jeyaa e ɗum. Bal ko min a'la darajatil ma'ruf, waɗi ko sadaka. Sikke alaa si moƴƴintingol hakkunde yimɓe hino jeyaa ɗum. Amma sadaka on, e dalilji muɗum ɗin hino ɗuuɗi, no anndaa. Amma moƴƴintingol hakkunde yimɓe ɓen, sharia Islam no rerɗini ɗum. Jamaanu hannde no welsindiri ɗum moƴƴa. Sa wowli fii ɗum, kaari kaari en ɗo ndaara hiɓe yeddondiri, watten yila e muɗum. Ko hasi kon jamaanu nete, a sellu ɗon kamɓe anndi kon hakkunde maɓɓe. Tan naatoy ɗum, ɗum ndaaraama. No ndaari mo. No ndaari mo, no ndaaru ma on ɗo wiide, ndaaraama on. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Ala unabbi'ukum bi afdala min darajati siyami was salati was sadaqa?" Qalu, "Bala ya Rasulallah." Qala, "Islahu dhatil bayn. Fa inna fasada dhatil bayn hiya al haliqa. Wala tahliqu ar-ra's, wa innama tahliqu ad-din." Aw kama qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nulaaɗo maaki, on accataa mi humpita on ko ɓuri moƴƴude daraja julde e korka e waɗugol sadaka? Sahaabaaɓe maaki, Nulaaɗo yewtu men. Nulaaɗo maaki moƴƴintingol hakkunde yimɓe ɓen. Ɓe maaki sabu bononda hakkunde yimɓe ɓen, ɗum ko ko fembata konno. Naa non hoore nden fembata, naa ndu sukundu hoore ɗo. Ko diina kan ɗum ɓoorata e neɗɗo, itta e makko. Islaam on no rerɗi yo en wonu huunde wootere. Ka tawno ɗon, taguɗo en on, jeyɗo en on ko gooto. Allah o waɗi fiyaake meɗen on tigi tigi ko e huunde wootere. Diina men kan ko woota, deftere men ko wootere, Nulaaɗo meɗen on ko gooto, qibla on ko gooto. O wi'i en, "Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wa ana rabbukum fa'budun." Islaam on no pottini kala ko bonnata hakkunde yimɓe ɓen. Ko e nder ɗum maakuuji Nulaaɗo Isa sallam joli, "La tahasadu wala tabaghadu wala tanajashu." Kala ella haɗaaɗo hakkundeeji meɗen, ta mi waɗe wota waɗan, ta mi wi'e wota wi'an. Woni ka Qur'aana ari, woni ka sunna ari, fow ko fii yo hakkundeeji meɗen moƴƴu. Sabu bononda hakkunde yimɓe ɓen bonnay diina. Sa wattanaali a innay, non, non, ɗum bonnata, ɗum hattaama juulugol, hattaama hoorugol, bonnete diina. Sabu si ɓernde maaɗa nde woni boni, tawi a miijantaako julɓe Allah ɓen, tagoore Allah nden sinaa ko boni. Ɓernde maaɗa nden ne yaawi haa nde sokoo, ɗum no waawi haɗugol ma tottugol dewe hedditiiɗe ɗen. Ittay diina e neɗɗo. Sa nani diina ko jamaa, si jamaa alaa, diina ɗuuɗataa feeñude. Ko ɗum waɗi si feññingol sha'airul Islam on ko ɗaɓɓaa ɗum. Ɗum non woni wo si tawi jamaa no woni. Si jamaa alaa, julde jamaa heɓoto? Heɓataako. Juma heɓotaako. Maandeeji diina kan heɓotaako. Idan, Islam on no rerɗini fii ɗum, rentini e bononda hakkunde jamaa on moƴƴa. Hakke ko Islam on rerɗini fii hakkunde jamaa on moƴƴu, sariya on no newni wowlugol fenaande fii moƴƴintingol hakkunde yimɓe ɗiɗo. Masalan, yimɓe ɗiɗo hino haɓi. Woni ɓe taƴondir, woni ɓe taƴondira, ɓe hiwrondira, kono hiɓe haɓi ka haqiiqa. Argol ma wi'a oya, ndaaraale, o hino wowla ma konngol moƴƴol e ɓaawo ma. Mo jogani ma innde moƴƴere. Hara haa naniraal mo hay fus mo wowla e oya. Hay so ko boni nanɗaa himo wowla, wi'aa mo, o no wowla konngol moƴƴol e hoore ma. Fil haqiiqa na goonga wowluɗaa. Kono Islam o sariya no newni ɗum ɗon. Sabu sa wowli ɗum, ɓernde makko nden fewtay jooni. Sa wowlani o to kadi sifa ɗum, ɓernde makko nden fewtay jooni. Ɓannindirgol ɓe moƴƴintina hakkunde maɓɓe, haray newike. Allah wi'i, "وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما." Si woni feddeeji ɗiɗi e gomɗinɓe ɓen haɓi, moƴƴine hakkunde maɓɓe. Ɗum ko farilla e hoore meɗen, ittugol hawreeji ɗin hakkundeeji meɗen. Amma wi'o ɓe terto ɗum, ɗum ndaaraama, kamɓe anndi ko woni hakkunde maɓɓe, ɓen ɗon ko e bonnugol diina kan woni yahude, من غير أن يشعروا, e hoore ɓe annda, ɓe alaa e suuɗe. Haray ko wattugol e muɗum. Jooni non, serkitangol ɗo sadaka on jantoore, kañum e moƴƴintingol hakkunde jamaa on, e hoore kanji ɗiɗi non, ko e nder ma'ruf on woni ko ɗi jeyaa, ko sabu mawningol fii fiyaake majji on kanji ɗiɗi, wano karamokooɓe yewtiri non. Yani, ko yiltugol haqqillaaji, yani, fewtingol haqqille men ɗen e majji kanji ɗiɗi. Sabu ɗii ɗoo ɗiɗi, ko ɗi jamaa on, neɗɗo on welsindoto e muɗum, sinaa o wattuyla e hoore makko. Wonkii no yiɗi jawdi. Allah wi'i, "وأحضرت الأنفس الشح." Wonkiiji ɗi waɗaama e majji ndeereranka. Wonkii no yiɗi jawdi. Accutugol jawdi ndin no mettani fii wonkii haa. Buy no woodi argol juula, no newani ɗum haa julde jama. Kono accutugol goɗɗum on, ɗum non ko problème molnaaɗo e hoore ma. Ɓen no ɗuuɗi moƴƴa e nder julɓe ɓen. E rerɗugol yo hawre iwu, ɗum kadi buy no welsindi e muɗum. Hay e hoore maɓɓe kamɓe goɗɗo si ɓe haɓi, ɓe tefa ɓe haajaaka. Yo moƴƴitu ta moƴƴitu ɓe haajaaka. O juulay, o hooray, o ittay zakka, hara mo taƴondiri, o anndaa e njelo. Himo haɓidi, o anndaa e himo njelo. Ɗum ko fitna molnaaɗo non, ko neɗɗo haani rentagol e muɗum. Allah wi'i, moƴƴere alaa e ko ɓuri kon e cowndi maɓɓe ɗin, si wonaa taw ko fii ɗii ɗoo piiji tati. Waɗu yamirgol sadaka, maa yamirgol ko moƴƴi, maa fii moƴƴintingol hakkunde haɓuɓe ɗiɗo. ومن يفعل ذلك, kala woo non on waɗuɗo ɗum, on ɗum, gootel e ɗii tati jantaaɗi ɗoo. ابتغاء مرضات الله, hara ko fii ɗaɓɓugol welayee Allah on woni ko o waɗiri. Yani, hara himo laɓɓinani Allah. Naa fii yo wi'e kaari ko dokko, kaari e no yurme, kaari no laaɓi reedu, naa fii ɗin konnguɗi few, taw ko fii yo Allah subhanahu wa ta'ala on tun welto. Hewre hasbitagol njoddi makko ndin kanko tun. Allah fodi, o wi'i, "فسوف نؤتيه," aray nde men jonni mo, "أجرا," njoddi, "عظيما," mawnundi. Ñalaande darngal, Allah yoɓoyay mo njoddi mawnundi. Ka aduna ga, o yoɓay mo ga men njoddi mawnundi. Sabu mo yaccike, yahi fii yo moƴƴu, feere alaa, sikke alaa si Allah yiɗay mo. Si Allah yiɗii neɗɗo on, kono Allah wi'iri non, o nodda Jibril, o wi'a, "Mi yiɗii kaari, yiɗu mo." Jibril yiɗa mo. Jibril ewno malayka fow, o wi'a, "Allah yiɗii kaari, yiɗee mo." Malayka fow yiɗa o tigi. O waɗanee jaɓaneede ka leydi, yiɗeede. Giggol makko waɗee e ɓerɗe jamaa on. Yi'uɗo ma woo no welti, no yiɗi yo hiwrondirgol e maa, no yiɗi salmondirgol e maa, no teddin maa, no accan maa, no yiɗi anndindirgol e maa. Ɗum Naa ko soodirtee jawdi. Ɗum ko soodirtee laɓɓinangol Allah subhanahu wa ta'ala. Ko waɗɗaa woo, woni ko jawdi ittuɗaa, woni ko jannugol, woni ko waajagol, woni ko moƴƴintingol hakkunde yimɓe. Ko waɗɗaa woo, si wonii ɗa laɓɓinani Allah, a hewtay on martaba ɗon. Ko waɗɗaa woo kadi, si wonii a waɗaali ɗum ɗon, a wonay ɗon neɗɗo anndaa, anndaaka. Idan, Allah o fodii njoddi mawnundi e hoore muuɗum, o wi'i, "Fa sawfa," aray, no hasii, "nu'tiihi," ka men jonna mo. E janngingol, "yu'tiihi," ka o jonna mo, ay kanko Allah. Ɗoo, "nu'tiihi," men jonna mo, homɓe? Allah o wi'i e hoore makko, menen, o teddini e hoore makko. Fow muuɗum ko kanko Allah. Ajran, njoddi, aziman, mawnundi. Wa man yushaqiqi rasula, kala woo on lunndiiɗo Nulaaɗo on. Yushaqiq, kalima on ko min ashiqaq, ko wonugol yawnu shiq, Nulaaɗo on wona shiq, wona sengo, Nulaaɗo on wona sengo, wontira e beccal, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wontira e beccal. Si ɗum ɗoo woni, haray a lunndike ɓe. Shaqaqta Rasul, sallallahu alaihi wasallam. Lunndagol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko tanaa, ko masiibo, ko jarrabo e mawlaaɗo, yo Allah dandu en. E tosokun e njannu. E tosokun e njannu. E kene e gunndoo. No waɗɗi ma wa'ugol no ɓe wa'unoo non, etoɗaa nanndon alhaali. O waawataa fotude. Kono etoɗaa haa nanndon alhaali. Hara ka ɓe tippi ɓeyti ɗon, ko ɗon wonɗaa e tippude. Naa e Nulaaɗo seenor ɗoo, nanngiraa laawol, haray haaju maa bonii. Allah wi'i, kala woo on lunndiiɗo Nulaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahul huda, ɓaawo nde feeñande mo peewal ngal, ɓaawo nde goonga kan arde ma, yeeteɗaa Nulaaɗo ko nii warri, wi'aa ɗon hii gasi, kono non, on kono non ɗon, on kono non ɗon, ko halakuyee on non, ko malkisal ngal non, kono non, hii kono non. Ko hii awa, ko ɗum waɗɗi ma, ƴettaa kadi gollitiraa. Wallina kala ko jokkunoɗaa hara wonaa ɗum ɗon. Si a waɗaali ɗum ɗon, haray a luutondiri e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Luutondirgol non e Nulaaɗo, ɗum ko luutondir ɗum e peewal. Allah wi'i, "Wa in tuti'uhu tahtadu." Si tun woni on ɗoftike mo, on feeway. Ɗum holli si on luutondiri e makko, on feewataa, haray on ooñike, on majji. Min ba'di, ɓaawo, ma tabayyana lahu, nde feeñande mo alhuda, peewal ngal, goonga kan. Ɗum ɗon, musidɓe tedduɓe, naa en sikku ko fiyaake julde, naa en sikku ko diina kan en général wona e wooleede tun. Yani, Nulaaɗo kañum woni julɗo ka Islam, an a woni mo wonaa muslim, chrétien ma, juif ma, ko nanta e mum. Naa ɗum non, ɓen ɗon tun wona e wooleede. Ɓen non ka yeeso, e ko wona e wooleede. Kono enen wonɓe ka nder Islam, ɗum ɗoo no fewti en, no taari e meɗen gooto gooto. Sabu no waɗɗii en, gooto kala e meɗen, e denndaangal alhaali maaɗa, yo taw hiɗa e laawol Nulaaɗo ngol, sallallahu alaihi wasallam. A wonataa e alhaali so wonaa Nulaaɗo woniino e makko. Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, ko neɗɗanke sifaajo meɗen. Weeleteno, ɗaɓɓa ko ñaama, faggoo, njulike, soodi, yeeyi, gollidi e yimɓe, ñawlike, ñawli, haɓidaama, weldidaama, resuno, jiidino, ahodaama. Ɗiɗo fof Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, woni e muɗum. Wonno e saa'i kulol, a wonataa e alhaali si wonaa Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, woniino e sifa on alhaali. Luttan ma tun ɗaɓɓugol honno ɓe wonirnoo e on alhaali ɗon, honno ɓe feƴƴinirnoo mo. An kadi woniraa non. Nulaaɗo si yahi anndini en, hay ko honno naatirten ka hurgo huntugol haaju meɗen. Koyngal hongal artuɗaa naatude? Ko honno jankataa si ɗa naatude? Ko honno wonirtaa nder ton? Si a hunti haaju maa on, ko honno laɓɓinortaa? Si a gaynii, ko honno yaltirtaa, ko hongal artoo yaltude? E ko honno janngataa? Ɗum ɗoo fof Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, jantanii. Si fii ɗin piiji, ɗi tawata hara ko piiji kontiteeɗi, piiji joltuɗi yejjitaade fii mum, ɗi wolataake yeeso jamaa. Nulaaɗo jannii en, na alhaaliiji ɗi wi'eten ɗin awa ko soobee wonata Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, jannaali en. Allah wi'i, "Ma farratna fil kitabi min shay." Men accaali e deftere nden hay e huunde ko wondani on e nafa, maa ko ittanta on lorra, si wonaa men feññinani on. Imma ka deftere direct, maa ɗum e ɗenngal Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam. Ko ari kon ka deftere ƴetten non, ko ari kon ka ɗenngal Nulaaɗo, deftere nden no ƴettini en. Allah no wi'i, "Wa ma atakumu rasulu fa khuduhu, wa ma nahakum anhu fantahu." Ko Nulaaɗo on jonni on kon, o addani on kon, ƴettee ɗum. Ko o haɗi on kon, haɗitoɗon, woɗɗitoɗon, pottitoɗon. Wa yattabi', o jokki wattude e lunndagol mo Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, o jokki غير سبيل المؤمنين, ko wonaa laawol gomɗinɓe ɓen. O luutondiri e Nulaaɗo sallam. Bila shak, si a luutondiri e Nulaaɗo, a maraa laawol ngol jokkaa, sinaa laawol ngol wonaa laawol gomɗinɓe ɓen. Laawol gomɗinɓe ɓen ko gootol, ngol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonno e muɗum ngol. Ko hedditii kon fof ko سبل الشيطان. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Laawol Nulaaɗo ngol ko gootol, sallallahu alaihi wasallam. Si a jokkii ngol ɗon, a wonii e laawol gomɗinɓe ɓen. Si a accitii ngol ɗon, haray naa e laawol gomɗinɓe ɓen wonɗaa. A luutondiri e Nulaaɗo, a jokkii ko wonaa laawol gomɗinɓe ɓen. Allah wi'i mo siforii ni, نوله ما تولى. Njoddi makko ndin, men jokkinay mo kon ko o jokki ɗon. Men fewtina mo ka o fewti ɗon. Ko ɗum woni Allah wi'i o accidete e hoore maa. O accide e seytaan. Seytaan cuɗanɗo ma haa jokkuɗaa ɗum on, Allah accide e makko, ɓeyda cuɗangol ma haa o ire nder ɗon, haa halakuyee maaɗa on yalta nder ɗon, heddoɗaa e nder muɗum. Si Allah accidii ma e hoore maa, a heddike e kon ko fewtuɗaa ɗon, tawoyaa mo non ñande darngal. O yoɓe non njoddi ɗen golle maa ɗon. O watti ɗoo, o wi'i, "ونصله جهنم", ɓen naada mo ka wi'etee ɗon jahannam. Jahannam ko yiite nge nanɗen innde muɗum ngen, wota Allah hollu en nge, yo Allah dandu en nge. "وساءت مصيرا", ngen yiite nge bonii ruttorgal. Werde alaa ɗon, saɗi tooli alaa ɗon, weli e foti alaa ɗon. Kala jon hakkil, si nanii fii nge yiite ɗoo, hino haani etaade no etortee non fow haa daɗa nge. No haani etaade no etortee non fow haa daɗa nge. No metti non fii haa, kono ko yo a wakkilo, wakkiloɗaa, sobiloɗaa, toroɗaa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala on o wallito ma. Allah ɓay o tagi yiite ngen, o wi'no Jibril, "Yahi yi'a yiite ngen." Jibril ɓay yahi yi'i nge, yi'i noone lette ko waɗaa e magge. O wi'i, "Allah, jiyaaɗo ma hay e gooto nanataa fii nge ɗoo si wonaa o daɗa nge." Yani o pottito ko addata mo e magge. Yiite ngen nge cuɗiraa tuuyooji ɗin. Nulaaɗo maaki sallam, "حفت النار بالشهوات." Yani nge howiraa, sera magge fow waɗaa tuuyooji ɗin. Beere nden no ɗaa, zina on no ɗaa, riba on no telen ɗaa, fenaande nden no ɗaa, ñowre nden no ɗaa. Sifa ɗii ɗoo, tata wonkii, sinaa wonkii ki Allah faabii, hino yiɗi naatugol e mum. Ko ɗum yiite ngen howiraa. Ka arduɗaa o a naati, ka arduɗaa o a naati. Idan haray neɗɗo on non no haani wattugol yila, o rento e nge yiite ɗoo, sabu Allah laaɓanii en nde wonaa werde. O wi'i, "وساءت مصيرا", nge yiite ɗon jahannam, ɗon bonii ruttorgal. Imaamu Shaafi'i rahimahullah, ko e oo aaya ɗoo o ƴetti e wi'ugol wondema ijma'ul muslimin ko dalil, ko hujja. Ɓe anndi ka adilla shar'iyya, ka fiqhul islami, ɓe wi'ay dalilji shari'a on, aranun ɗum ko deftere nden, deftere Allah nden, Alqur'aana on. Ɗiɗaɓun ɗum, sunna Nulaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam. Tataɓun ɗum, ɓe wi'i ko ijma on. Hawtugol karamokooɓe ɓen ɓe fotta e huunde hiihi, nde ɗoo no selli, nde ɗoo no waɗɗi, nde ɗoo no dagi, nde ɗoo no harmi. Si ɓe fottii e huunde, haray no waɗɗii gooto kala e mofte ɗen jokkugol ɗum ɗon. Sabu mofte ɗen, Allah no ƴettani ɗe garanti, en fottataa e hoore meere. Ɗum ɗoo non, naa ko yowondiri tun e fiyakuuji dewal mahd no dagii ka no harmi. Haray neɗɗo on yo wattu yila. Ka hoɗo maa, onon julɓe wonɓe ɗon ɓen, si jamaa on fotti, waɗen ɗum ɗoo, tawi naa ko luutondiri e shari'a, no waɗɗi ma jokkugol ɓe e muɗum. Sabu luutondirgol e maɓɓe memminay cergal, waɗay hawre, waɗay huccondiro ɓerɗe, battane muɗum on no boni. Ko ɗum waɗi si luutondirgol e jamaa on moƴƴa, Islaam on no renɗi en wonu huunde wootere. Nulaaɗo maaki, "Wa alaykum bil jamaa", wonde e jamaa on. Ɗum ko yo wondu ka finde, wonda e maɓɓe ka dewe, wonda e maɓɓe ka jokkere enɗanji, wonda e maɓɓe e denndaangal haldi fottiiji ɗin, hara wonaa e hoore yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Ko aaya ɗoo Imam Shafi'i dallinori, ka Allah wi'i ɗoo, "Wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin." O tigi o jokki ko wonaa laawol gomɗinɓe ɓen. Ɗum ɗoo holli wondema gomɗinɓe ɓen, si wonii haa ɓe ƴettii laawol, julɓe ɓen ɓe heɓii laawol, ɓe yaayi e muɗum, ɓay ɓe ƴettataa laawol si wonaa hara hingol mari dalil e deftere Allah nden maa e sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, haray no waɗɗi ma jokkugol ɓe yaada e maɓɓe. "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi." Tabitii wondema Allah o yaafotaako nde o shirkante. Allah, o yaafotaako nde o shirkante. Wa yaghfiru, himo yaafoo non, ma duna dhalika, ko woni gaanin shirku on, yani ko hewtaa shirku on, himo yaafoo ɗum, liman yasha'u, wonande on mo o yiɗi yaafanagol. Allah, si a shirkanii mo, o wi'i wonde o yaafotaako. Sa wattanaa la, a wi'ay yo aaya ɗoo no luutondiri e aayeeje goo. Sabu Allah no wi'i, "Wa inni la ghaffarun liman taaba wa amana wa amila salihan thumma ihtada." Allah no wi'i, "Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." Allah yaafoto bakkatuuji ɗin fow. Wi'ugol mo bakkatuuji ɗin fow, gila e ɓurɗo njanɗude on, ɗum ko shirku on, haa e ko ɓuri fanɗude kon. O aaya ɗoo non wi'i, Allah yaafotaako nde o shirkante. Haray ko raɓɓiɗi kon, e anngal yaafagol mo ngol telen ma ka shirku, ko wonande on mo maayidi e shirku on, o tuubaali, o tori Allah yaafuyee. Amma mo torike Allah o yaafo ɗum, hay si ko honɗum ɓe faggitiɗaa. Allah ko o jon yurmeende, ko o jon yarluyee, ko o jon yaafuyee, o yaafoto ma, o yurminte, wano kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wi'iri non. "Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." Haray neɗɗanke on yo woɗɗito shirku on, o woɗɗitora ɗum janngugol annda fii mum, e to pottito ɗate muɗum ɗen, o woɗɗitora ɗum toragol Allah subhanahu wa ta'ala. O woɗɗitora ɗum toragol Allah, yo Allah pottin mo shirk, yo Allah dandu mo ɗum, yo Allah woɗɗindir mo e ɗum. Ɗiɗo fof ko noone no neɗɗo on pottorta shirk on. Toro Allah yo yaafo ɗum ko woni e faggitaade mum kon hara anndaa. Sabu nooneeji goo e shirk ko nooneeji suuɗitiiɗi seeɗa, wirnitiiɗi, ko maa hara ko a ƴellitiiɗo seeɗa ka ganndal, si anndaa ko e shirk ɗum ɗon jeyaa. Wano wi'ugol jombataake, masalan, e alkamisa, maa ɗum jombataake e lewru kaariiru, maa setataake e ñallal kaariwal, maa e saa'i kaariijo yaltataake fii voyage, maa dewgal humataake e waqtu kaariijo, sifa ɗi, ɗum ɗoo fof ko shirk jeyaa. Ɗum ɗoo fof ko e shirk jeyaa. Buy non anndaa ɗum. Hay neɗɗo on ko yo eto o annda, o jannga, o annda, o lanndo, o faama diina makko kan. Tata gooto jaɓu majjere, tata gooto weltor ɗum. Jaɓugol ma wongol majjuɗo, ɗum holli ɗa weltori. Tata gooto weltor ɗum. Majjere ɗum ko go'o bononda fii neɗɗanke non. Eto faama diina kan, etoɗaa woɗɗitoɗaa ko haɗaa kon, toroɗaa Allah yo yaafo ma ko wonɗaa faggitaade e hoore faljere kon. Amma non ko woni gaanin shirk on kon, Allah subhanahu wa ta'ala on hino yaafo ma. Si a tuubi, si woni a tuubaali mo, himo yaafore ɗum du'a ɓiɗɗo ma, ma musiɗɗo ma, mo yaafora ma sabu mum. Mo yaafora ma sabu golle ma moƴƴe. Mo yaafora ma sabu tefoore Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Mo yaafora ma sabu tefoore tefoyooɓe goo, wonaa Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Mo yaafora ma yurmeende makko tun, hara tefoore hay gooto hawraali ma, o yaafo ma. Ko ɗum waɗi, shirk wonaa ɗo wi'eede ɗon Allah yaafotaako, ko shirk njano. Sabu ko on ɗon yaltinta neɗɗo e diina, luttinoya mo yiite jahannama. Amma si wonaa on ɗon shirk, parce que ko shirk toso kon, riya on, ko golle ka ɗum ɗon naati non woni e bonde, ko hedditi kon alaa e bonde. Shirk suuɗiiɗo on, ɗum non ko mina dunub, ko bakkatu on ɗa windaneede, yaltintaama ka diina. Haray non, ko luttoyooɓe ɓen ka yiite fof ko tawɗo maayi, wonaa o gomɗini. Amma bakkatuuji hettiiɗi ɗin fof, neɗɗo on ɗi luttinoytaa mo ka yiite. Ko neeɓi to woo, ñande goo o yaltoyay. Haray non, ñande goo o yaltoyay, ta ɗum ɗon hode. Fii ñande goo o ti yaltoyay, ta ɗum ɗon hode. Sabu lette Allah ɗen, ɓanndu neɗɗanke on townataa ɗe. Ko si tun Allah defii o tigi. Yo Allah dandu en, o hisina en. O wi'i, "Wa man yushrik billahi," kala woo on shirkanɗo Allah, "faqad dalla," haray gomɗii o majji, "dalalan," majjere, "ba'idan," woɗɗitiinde goonga. Haray o selii taho laawol ngol. O huccondiri e maggol. O majji majjere woɗɗitiinde goonga. "In yad'una," ɓee shirkanooɓe Allah, ɓe wonaali hiɓe nodda, ɓe wonaali hiɓe toroo, ɓe wonaali hiɓe rewa, "min dunihi," ko wonaa Allah, "illa inathan." O in ɗoo ko bi maana ma, "in yad'una," ay ma yad'una. "Min dunihi," ko wonaa Allah, "illa inathan," si wonaa e rewɗinaaɗi. Si wonaa rewɗinaaɗi, yaani sanamuuji jonnaaɗi inɗe, e inɗe rewɓe, yaani inɗe ɗen ko ɗe inɗe rewɓe. Hono wi'ugol Allaat, Al-Uzza, Manaat, hono wi'ugol Naa'ila, sifa ɗen inɗe sanamuuji ɗi ɓe joginoo. E konngol karamokooɓe goo. Ko nii ɓe firiri ɗoo, إناثا, sino sanamuuji rewɗinaaɗi, yaani jonnaaɗi inɗe rewɓe. E konngol woɓɓe goo, إناثا بمعنى أوثانا وأصناما. Ay, ɓe wonaali hiɓe rewa si wonaa sanamuuji. Ɓen ɗoo wi'i naa sanamuuji maɓɓe ɗin fof marnoo inɗe rewɓe. Goɗɗi ɗin ko inɗe tawata wonaa inɗe rewɓe. Idan, ɓay non ɗi fof ko ɗi sanamu, ƴetten kalima moftuɗo on. Ɓe wi'i, إلا إناثا, si wonaa sanamuuji. Woɓɓe wi'i, ko malaykaaɓe woni ko faandaa. Sabu mushrikiina en, hiɓe wi'i wondema malaykaaɓe Alla ɓen ko ɓiɓɓe Alla, kadi ko ɓe rewɓe. Alla wi'i, وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا. تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. Alla alaa ɓiɗɗo, naa gorko, wonaa debbo. So o jogotono ɓiɗɗo kadi ko gorko o jogotono, ko yeɗɗi kon, ko fof ɗaɓɓi kon, yeli kon, kan kadi ko ɗum ɗon o ƴettaynoo. Kono Alla no woɗɗitii ɗum, ɗum ko tuundi wonande mo, ko ɗuytere wonande mo. Ko enen heɓugol ɓiɗɗo wonani teddungal. Wowɗo kala huunde, annduɗo kala huunde, jogiiɗo kala huunde, on no hatonjini e goɗɗo. Alla hatonjinaa e goɗɗo, o hatonjinaa e ɗum, o alaa ɓiɗɗo, o alaa ɓeyngu. Kono mushrikiina en, ɓe wi'i malaykaaɓe ɓen ko ɓiɓɓe Alla, kadi ko ɓe rewɓe. Ɓe lesa sanamuuji maɓɓe ɗin, ɓe mbaadina ɗi mbaadi rewɓe, ɓe cuɗa, ɓe fotina ka ndarɗe maɓɓe. Ɓe inna ko malaykaaɓe ɓen ɓe woni rewde hino ɗoo mbaadiiji maɓɓe ɗin, fii yo ɓen malaykaaɓe, yo ɓe rewru ɓen ɗon ɓe hewta Alla. ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Wano Alla subhanahu wa ta'ala on eggirino e konnguɗi maɓɓe. والعياذ بالله. Ɗii ɗoo konnguɗi tati non no ari, ɗi fof majji hiɗi selli, ɗi fof majji hiɗi selli. Ɓe wonaali hiɓe rewa si wonaa sanamuuji, ɓe wonaali hiɓe rewa si wonaa rewɗinaaɗi, fof muɗum hino selli ko wi'uɗaa woo. وإن يدعون, ɓe wonaali hiɓe rewa, إلا شيطانا, si wonaa seytaan, مريدا, murtuɗo, yalti e jeyal. Rewugol ɓe ɗii sanamuuji ko sabu ɗoftagol ɓe seytaan. Sabu ɗoftagol ɓe seytaan. Alla wi'i, إني خلقت عبادي حنفاء فجاءتهم الشياطين فاجتالتهم. Alla wi'i, o tagi jiyaaɓe makko ɓen, o waɗi ɓe ko ɓe wootinɗinɓe, wonɓe على الفطرة، على التوحيد. Ko ɓe wootinɗinɓe. Seytaneeji ɗin ari, cifi ɓe, wippi ɓe, yaltini ɓe e laawol Alla ngol, majjini ɓe. Alla wi'i ɓe wonaali hiɓe rewa si wonaa seytaane murtuɗo yalti e jeyal. O seytaan ɗoo, karamokooɓe tafsir goo wi'i ko ism jins, ko noone e seytaneeji ɗin, naa Ibliisa biddaat woni ko faandaa kañum tun, kanko non woni koohoo maɓɓe on kamɓe seytaneeji ɗin ton. Idan, ɓe wi'i ko seytaneeji ɗi fof woni ko faandaa. Ɓe wi'i sanamuuru kala rewaandu, seytaneeru no woni takko mayru ɗon, hino cuɗana rewooɓe ɓen, hino fotinana ɓe, no labinana ɓe, no cuyna ɓe e muuɗum. Woɓɓe wi'i ko Ibliisa woni ko faandaa ɗoo, شيطانا مريدا. Siyaaqu on non ko ɗum ɗon ɓuri tindinde. Alla wi'i, لعنه الله. O seytaan wonaa ɗoo wooleede. Alla wi'i, لعنه الله. O wi'aali, لعنهم الله. Ko ɓuri feeñude kon, konngol ngol ko ɗon woni ko tuggaa, ko Ibliis. Kono non, wonaa kanko tun woni fil haqiqa ko wonaa e reweede, ko seytaneeji ɗin fow wonɓe jokkude laawi seytaan ɗin, ko seytaan e wondiɓɓe muuɗum, wallondirteeɓe muuɗum ɓen fow wonaa e reweede, ko kamɓe fow woni e cuɗande ɓe. Alla wi'i, لعنه الله, Alla huɗii mo. Kuddi wonande enen ko toragol Alla yo huɗo o tigi. Wonande Alla, ɓay Alla kañum alaa mo torotoo, ko raɗagol o tigi pottina mo e yurmeende muuɗum nden. Haray Alla huɗii o tigi. وقال, kanko Ibliisa o wi'i, لأتخذن, wallaahi mi jogitoto, mi heɓay من عبادك e jiyaaɓe maaɗa ɓen an Alla, نصيبا geɓal, مفروضا happaangal, anndaangal. Seytaan no wondi, wondiri Alla, فبعزتك لأغوينهم أجمعين. Himo wondi o ardanay en nano e ñaamo, yeeso e ɓaawo. Himo wondi Allah taway ko ɓuri kon ɗuuɗude e meɗen wonaa yettooɓe mo. Aayeeje ɗen no feññini ɗum, no laɓɓini pos. Ɗoo kadi o wi'i, wallaahi, o heɓay e jiyaaɓe Allah ɓen, e ɓe Allah tagi ɓen, o heɓay heen geɓal moolnaangal, ngal o majjinta, o murtina, o yaltina e laawol Allah ngol. Mo ɓee non yo eto hara o jeyaaka e ɓen ɗon, ɓen ɓe Ibuliisa wi'i heɓay ɗoo, mo ɓee yo eto hara o jeyataake e ɓen ɗon. O jokki haa hin himo kamba. O wi'i, "Wala udillannahum." O wi'i, "Wallaahi mi majjinay ɓe." Ɗi laamuuji arooji ɗoo fow ko wondirɗi. "Wala umanniyannahum." Wallaahi mi yelinay ɓe. Majjinay ɓe, ko yaltinay ɓe e laawol Allah ngol. Ka ɓe yaari woo hannde kadi. Woni ko nano, woni ko ñaamo. Yo ittu ɓe tun e laawol ngol, haray ɓe majji. Yelingol ngol, hollugol ma no heddi taw, ko a sukani, a paykun taw. No lawɗan ma taw, e accugol ɗi piiji ɗi wonɗaa e mum. Ngurndan ɗan no yeeso ma. E ko sifa ɗin piiji, haa gaynaa ɗum ɗoo, haa fokkintinaa ɗum ɗaa. Tuma kala faalɗaa tuubude, wona e siraatal mustaqim, seytaane holla ma ko a paykun tawa hewtaa Allah. Te bonnu ngurndan maa ɗan. No woodi hay wi'eteeɓe yo yahu hajjoya, ɓe wi'a ko ɓe paykoy taw. No woodi ka worɓe, no woodi ka sonnaaɓe. No woodi sonnaaɓe ɓe moodi mum faalta yo hajjoy, o saloo few yaade. No woodi sukaaɓe marɓe moyen, ɓe duuɓi 30 e seeɗa ni, si ɓe innama ɓe hajjoy, ɓe na, "Ah, no lawƴi tan, min ko mi paykun taw." Wal iyaazu billah. Ɗum ɗoo fow ko seytaane woni mo e yelinde. No yelinde mo o heɓa duuɓi 100. Ɓuri kon ko marɗo. Wa maa yudriika maa e janngo. Wa maa yudriika maa e janngo. Annda. Ina seytaane no woni, o wi'i o yelinay ɓe. O yelingol ɗoo non, ta goɗɗo sikku ko wonɗo tun e bone on. Aren ka moƴƴo on, wi'etee ɗon ko moƴƴo. Haaju mum alaa e ko harmi, no wakkili e farillaaji ɗin. An o ardante e ɗuytugol ma e baraaji. O ɗuyti e sunnaaji ɗin. O waɗa neɗɗo tedduɗo, yani paresseux jo, wonduɗo e ngaamelo. Tawa ñande woo, si woni 3h30, so réveil on soni, wi'ata ma accu janngo hannde ɗa ronki. Ɓenna réveil on, kontina ɗaanagol. Hannde ɗa ñalli ɗoo, ma ɗa voyage no, accu haa janngo hara fotike seeɗa. So woni tenen hewti, ma alkamisa hewti, a woli fii hoorugol, o addane problème ko haɗata ma hoorugol. Ani mo yelinde ma ɗon, janngo haray ɗa ɗoo, faɗɗi janngo haray ɗa ɗoo, alkamisa aroowo haray ɗa ɗoo, ɗum fof ko yelingol ma. An wiyetee ɗon ko moƴƴo. Sa faandike ƴettugol jawdi okkitira, o wi'ata ma ɗa fuɗɗi ɗum, ɗa accu haa gayna ɗum ɗon, hara hannde kadi alaa projet goo, a waɗay on sa sadaka no faaliraɗaa. Ɗum ɗoo fof ko min turuqi sheytaan. Neɗɗo on non ko yo wattu ila. Ta sikku sheytaan ko aaden bonɗo on tun. Yahay haa on o sela mo, hara on ɗon ɓe waynondiri, on ɗon woni wallituɗo. O wi'i hino ton canɗi njoori siwaandi. Hino ton canɗi beere, beere nde nawninta. Na memminay nde muusu reedu, na memminay nde muusu hoore. Ɗiɗo nooneeji fof hino ton. E hoore ko ɓe naadoytee ton kon, o wi'i, "Khaalidiina fiihaa", ko ɓe luttoyooɓe ka aljanna ton, abadan poomaa. Ɓe yaltintaake, ɓe wi'ataake lanni, ɓe wi'ataake woɗɗike. Ɓe eggintaake ka ɓe woni ɗon, si wonaa itteteeɗo nokku joltuɗo naɓee ka ɓuri toowude. Sabu tawtondirgol mo e ɓeynguure makko. On Allah wi'iri non, "Walladina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay." Idan ko ɓe heddoytooɓe ton, khalidina fiha, la yabghuna anha hiwala. Ko e o neema ɗo ko ɓe heddoytoo. Ɗi aljannaaji siforaaɗi o sifa ɗo, e ko wonaa o ɗo e sifaaji ɗi Alqur'aana e Sunna jantanii en. Wa'da Allahi haqqa, ɗum ɗo ko fodoore Allah ni, goonga. Fodoore Allah ni, Allah ko ɗum ɗo o fodi. Wonande ka yimɓe jokkuɓe Ibuliisa ɓen, ko ko fodi kon no o jantanike en. Ɗo kadi ko fodoore makko ni. Fodoore makko nden ɗon o wi'i haqqan ko nde goonga. Wa man asdaqu, alaa on goonguɗo, min Allahi haa hewti Allah, qiilan konngol. Alaa on goonguɗo e konngol haa hewti Allah. Wowloowo hara firtataa. Wowloowo hara ko o wowli kon ko non tigi tigi woniri. Hay huunde alaa ton ella, alaa wa'uɗo non wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kanko tun woni ko sifori non. En toro Allah subhanahu wa ta'ala yo faamin en kon e janngude kon. O O newinana en gollitirgol, toro mo yo woɗɗin en Ibliisa e laawi muɗum e yiɓɓe muɗum. Toro mo yo tabintin en e laawol goonga kan. O ɓeyda en feññinande goonga kan, o ñinna en e ɗum, o newinana en heƴugol e ɗon tun. لا خير, moƴƴere alaa, في كثير, e ko ɗuuɗi kon, من نجواهم, e cowndi maɓɓe, إلا من أمر, si wonaa on yamirɗo, بصدقة, sadaka, أو معروف, maa moƴƴere, أو إصلاح, maa moƴƴingol, بين الناس, hakkunde yimɓe ɓen. ومن يفعل ذلك, kala wo on waɗuɗo ɗum, ابتغاء مرضات الله, sabu ɗaɓɓugol welayee Alla, فسوف نؤتيه, aray nde min jonni mo, أجرا, njoddi, عظيما, mawnude. ومن يشاقق الرسول, kala wo on lunndiiɗo Nulaaɗo on, من بعد ما تبين له الهدى, ɓaawo nde feeñani mo peewal ngal, ويتبع, o jokki, غير سبيل المؤمنين, ko wonaa laawol gomɗinɓe ɓen, نوله, men jokkinay mo, ما تولى, kon ko o jokki, ونصله, men naada mo, جهنم, ka yiite jahannama, وساءت, ngen yiite bonii, مصيرا, werde ruttorde. إن الله, tabiti wondema Alla, لا يغفر, o yaafotaako, أن يشرك به, nde o shirkante. ويغفر, himo yaafoo non, ما دون ذلك, ko woni gaanin shirku on, لمن يشاء, wonande on mo yiɗi yaafanagol. ومن يشرك بالله, kala wo on shirkanɗo Alla, فقد ضل, haray gomɗii o majji, ضلالا, majjere, بعيدا, woɗɗitiinde goonga. إن يدعون, ɓe wonaali hiɓe rewa, من دونه, ko wonaa Alla, إلا إناثا, si wonaa sanamuuji, وإن يدعون, ɓe wonaali hiɓe rewa, إلا شيطانا, si wonaa shaytaan, مريدا, murtuɗo, yalti e jeyal. لعنه الله, Alla huɗii mo, وقال, o wi'i, kanko Ibuliisa, لأتخذن, mi jogitoto, من عبادك, e jiyaaɓe maaɗa ɓen, نصيبا, geɓal, مفروضا, anndangal. ولأضلنهم, mi majjinay ɓe, ولأمنينهم, mi yelinay ɓe, ولآمرنهم, mi yamiray ɓe, فليبتكن, ɓe taƴay, آذان الأنعام, noppi neemoraaɗi ɗin, ولآمرنهم, mi yamiray ɓe kadi, فليغيرن, ɓe waylay, خلق الله, tagu Alla ngun. ومن يتخذ الشيطان, kala wo on jogitiiɗo seytaane on, وليا, giɗo, من دون الله, ko wonaa Alla, فقد خسر, haray gomɗii o perdii, خسرانا مبينا, perdi feeñundi. يعدهم, himo foda ɓe, ويمنيهم, himo yelina ɓe, وما يعدهم الشيطان, seytaane fodataa ɓe, إلا غرورا, si wonaa hodo. أولئك, ɓee ɗoo, مأواهم جهنم, werde maɓɓe nden ko jahannam, ولا يجدون عنها, ɓe heɓataa wonande ngen yiite, محيصا, daɗirgal. والذين آمنوا, gomɗinɓe ɓen non, وعملوا الصالحات, ɓe golli ko moƴƴi, ɓe golli moƴƴereeji, سندخلهم, men naaday ɓe, جنات, aljannaaji, تجري, hino ila, من تحتها, senngo ley majji, الأنهار, canɗi, خالدين فيها, ko ɓe heddoytooɓe ton, أبدا, poomaa, وعد الله حقا, fodoore Alla nden ko nde goonga, ومن أصدق, alaa on goonguɗo, من الله, haa hewti Alla, قيلا, e konngol. والله أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.